Assalamualaikum guys. Halo, assalamualaikum. Selamat malam guys. Jumpa lagi bersama Pasutri Channel. Ini malam Jumat, tapi udah ditinggal tidur, udah ngorok guys. Gimana ini malam Jumat tuh udah tidur, kepriben cicel, udah ngorok duluan. Walah, tinggal makan dulu sama saya. Makan dulu guys. Menuju habis tur kepriben ge. Ditinggal tidur. Jadi aku mending makan goreng telur sama terasi wortel. Jatah malam Jumat ngomadang. Madang lu. Pedes makan sambal terasi. Judulnya Maljum Ambiar. Bojoku wis turu kepriwe gek. Kepriwe gek. Cicel. Mau dibangunin kasihan. Nggak dibangunin. Ayang kawin. Ini buat pasutri di luar sana. Ojo lali, ojo kelalen di subscribe, di like dan di komen. Selamat malam Jumat ya. Mbok pada wake walk. Bojone yang turu guys, kepriwe iki kepriwe. Yo wis yang melu turu bae ya. Malam Jumat gagal kepriwe. Bojoku keselen capek guys. Ya udah ya. Selamat malam Jumat buat kalian semua. Bye bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum guys. Priben kayak turun ini sih petang teman turu becer ini. Ya udah ya, bye bye. Assalamualaikum.